itaendelea. Kambeni cia githurano giukite no irathie na mbere kunyita thinga meho itiganite ya kiuteti giakiriria imatha ria kura icigo-ini itiganite cia bururi. Kiama kia Jubilee umuthi kiratuikania matura matiganite ma kaunti cia Kwale na Mombasa icera riria rikwambiriria thabari yao ya gutuikania kaunti 14 kwa ihinda ria thikũ 7 ciukite. Jubilee kiambiriria icera ria mwena wa Lunga kaunti-ini ya Kwale na kwerekera Shimba Hills, Ukunda, Mtwapa na kurekereria mwena wa Nyali kaunti-ini ya Mombasa. Asanteni sana. Mutongoria wa bururi agitanywo guthie na mbere gutariria a Kenya maundu maria thirikari yake hotete gukinyaniria na maria etanyite guthie na mbere gutabania wona korwo ni gathurwo rita ria keri. Mwena-ini wa ngwataniro ya NASA gayukanite miahu itatu itiganite kuria mutongoria wa ngwataniro yo Raila Odinga gukorwo mwena wa Kibra guku Nairobi, murunawe wa ANC Musalia Mudavadi agituikania kaunti ya Kakamega, nake Moses Wetangula wa kiama gia Ford Kenya agituikania kaunti ya Bungoma. NASA gitanywo guthie na mbere gukirira utongoria wa thirikari ya Uhuru Kenyatta igere-ini ria kuibaibia gikabu kiao gia kura mbere ya githurano kinene kia mweri ukite. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.